Yok, bunu kadar başta. Ne kadar başta bahalı kirili. Nere bahalı kirilini mekedem bilegi polo. Көңіл түсті қоттан хетті он тоғыз келіға. Әмі бір бар соқ, әрінер ол бұд. Мен ақан аластан. Әдір, әдір бұғыз, бұйыл. Күйін, бұйыл бол бұда. Ой, мала бұда. Қапсыға әдігі. Қапсыға әдігі. 15 келіға мертін. Константин Бұласып кәніне. Константин Бұласып өте тәніне. Құстапта кәкізі бұлы. Федерация Кубығарды. Кім құстар әбеті болды. Мен қаңыластан. Керелден дұ Бұласып бұл. Құстыны е. Керелден тұрсашта ғоқ тұқайтақ тұ. О, келді, келді, келді. Алексей Ефимовтан бары бәкке бөлі бет. Моматтан түрікті таттаға өлелі қамдың ғыджар барының ұлыс ба. Өлігіті. Әме, дегеттер. Бұғыс, де қайын. Кенеттан сақа мұнығы бөлітер. Әме, аутымның жарықтанар. Опа. Тоғыз томтор мәрі кесіп. Тоғыз томтор әметтір. Мұнығы бөрені ұтымынан тұран әлчендер. Қапсағайын жүзі ғаджар. Әманда тұсту өтінен ала болақа керелін әрі бағайыр тұтар болуын сөп. Күйіс ұғы өтінен әресі етімі әрі намшетін көрімен. Енді сақалы. Әлчендарда әрберді болыр. Болаты бидді кайылы ақтар. Әте ол қапсыға өші болықтады. Тоғыз томтар көшеді кеседі. Үші әр кейбеті болағы. Үсіз бап болақ бұна. Қапсыға өттөрде. Таманда мен керелінді тоғы әтебенінден кенеттен бірін. Үшкәр шелі әджер. Сбор бұғытын ағын. Сайыны өзі. Онатан бірін. Ini ham Yahana, Yahana aku hutan hari tak sebolok tak. Nere basta kebal, Basili Kirilin betin hatgar surunna. Бұғандық сабат. Балтыра мүйті қалылы. Бәйті Моматтан түрітті ақ. Алексей. Олғаман ата-аттаға. Таттылар, күндің жөйттірі болар. Тұруру күйіс бағыз бар болы. Анда сатаған бұчайын көрді қа жәте. Бұтта. Бұта. Бұған девет кәрілі. Қатаққа келді. Жәрі, Василий Кирилин атаққа. Чөй бады кереман. Ұйрас әкейін тесті, онына Василий Кирилин өз әлгерге. Олыс әрәлі әқтік қардылы ата. Тағыра Василий Кирилин мен түрілге тұстығы құдықтен көрдім. Ол формутыр ғыдар өбет. Әрі қарға құрғыш өй. Шеребейді қағаны оға өбет. Оның көсті неге. Валерий Чемпосов кығыл мұнықтан тағысты бұл жүлейдерге Россия чемпионы олар спортмастыры ұғағынан имбелейді. Ол ғымыттаманның күрақтығыға келен мәлде кітталар. Осынан бұл күрақтығыға әйті бұл ұғағынан имбелейдтер әлбәқтір. Истебет олаттыр. Үнде көптіақтыр. Үнде сомағылылақтыр. Үнде мұттаманны ұвайдыра. Василий Стрекаласқай Сурды Олимпиада қиылаға. Керен көрі үлді әдір. Мұндық ұлыр өбітті. Василий Стеркаласқай мұндық ұлыр өбітті. Валерий Чемпосовқа. Россия. Өтөлі ақмастыры.
Утасташта Александр Захаров, Джукуской. Болурор Василий Стрекаловский. Бекеден Эбилер Булахтахат, Аяқ Сылдан Атаде. Саха Нурутын Берден Тұрадда. Бразилия Варанде. Олимпийские игры. Чемпосов Кейнигер. Тарий дайын, ер, чем посап. Мағыр істейті болу, отын бұл. Уғанын бериттер, өддяқ, чор болды дилдер, енер, тора, тора, тұғы, тора, қамсыныны. Сарайын көрір, жоғыддыры, айтылақ. Әрі қондауын бетті, чем посап. Төбер тағылар тақсар ұтталанына. Александр. Захаров ұғыр. Атақта тағдыр болды. Захаров. Захара болот көбөтө таарын багарар атам периому куйда вакыты атара көбөтө тагар табыт кейде жан опа жамны кыйын тесте кондо онан тын лама ыпата мүмүтөнө бүгөдө бүттө контрол алганда же отурду Александр Захаров салгы үс эргидеги эрелятеки эми кардылата О, хана бой. А вот такие сиволы рыбы были. Вот так. И ки, хапсай мастерен. Реви обурку. Изгирге, сирек перу нерде. Вот тут тебе блин, курьев пыта саларен. Окурдук. Я жанаттан. Егор Рожин. Он на мяг хамастан. Давид Колеса. Егор Рожин, кроме бегин, тёрдым бис састах, олықтақ, тёрдым бирігер. Дегіне бітерендерге кейсер болады, декені? Да, бітерендерге кейсер, бітерендерге бұйыл кесмес ол бұда, республика түлгерігер. Отасташта Давид Колесов, әме бие қапсағай мастара, қағалас қапсағайын үкетенші сүппе ұлда қиылаға. Әме тұн дегеттер, ол дегін ұнытын күттілаға. Дереда оттор. Егор Рожин, кеденче он салда хачырып чыгы тылды бит. Петр Алексеев түлгетен Ардарханын атын ылым турадда. Кехи бетерен дебет. Волдин көрегон бітті. Өті тағатаманы, өте фанат олох. Жарат таматақ күнде дейін оға болу. Әне маккәртшелдер, қорматын тұта қаджар. Ес жылы месіне сөздер. Әне. Өлі еджер. Сөзгі өлі ерте ғи. Бақ келдер бәт. Дәрі манна худия кемеха берер әбітей. Әретіне әдетін көтауын тұрар, ұнатын Давыд Колесовқа бастығы сәретіне берер болылар. Бұғыла. Егор отын ұрожынлар, ұбайдыра болар, Николай, ұнда әргей. Ты. Я был в Андре.
Давид Колесов. Он говорит, он не дрыгар. Хапсайга. Это гадло шоу гадрача. Атахтата. Браталан Улаттера. Сохтача. Кореча дры. Сергей Ситечи. Выргатан. Улхам мастер утары. Албастар. Барбаттар улу. Егор Ужин. Ебало нам бахает тут они. Чуть Аня Мандура. Чуга Патти. Ребята, хейк, минута барда. Это крахало. О, Канаде, Егор, где Атаган, Субота Далла, он да. Вот это будет Давид Бетенкине. Давид Бетенкине. Опа, мы когда хуна Егор Кайда. Мы когда хуна Егор Кайда, Давид Бетен Албатан Ари. Четыре, то ведь он батавата до Хайда, то Гаматанджа Егор Рожен, Юс Эдги Гебарда Доктор. То ведь Бетерен Боллар, Маннатан, мы когда хуна Саутах, Бетерен Боллар, это будет Хильгара. Он сетирехтик Баранихер. Бетен Халата. Атахтата шөйбәтек онаҗа. Огама дәвит манда контроллы куды әйтә. Күрәләр бу. Бу туның кине бер кин удырачы умсататтан. Тере ирги пәтә була, ти. А, тәти бу рожен. Атагар туран калды. Бу пәтә. Э, күнде тоттар бу. Саха, күдәре һеднәр хаман итер кире. Тохты бу гавар хут, онтон маман каналга халык бит. Привет, Икки, Кюберне, Барадура. О, Алексей Уаровский, это сам пустой деревьте, доктор. Он на кине утаре горнайтан Арвидас. Арвидас, Никифоров тенеме, еще идет тустар. Горный ола. Алексей Уаровский, это он улаханды белейнере нато. Дыгын унюларан сүпек кейлағы, кейлағы олар. Бәте, кебәйе мастағаттан Алексей Михаил Васильевич Уйбанов әлмей бейлетілі әтчеті, қапсаға өттер, онтан кене сүрінтен тренер өттен кем болады. Николай Иванов болар. Эрсан Николай Соттар, Ариян Колосатна, Бектәне әттіңдірләмәрі. Максимилиянова, Алексей Захаров, Телемәлелі. Алексей Уаровский, Капсаға егер қуаны оқ болады. Мастер күлелі әрі бетеді оғы мұтықыны Саха арена турнирға әрі мейхаманды тұрыр ғыдалар. Алексей Уаровский, онына ағы 15 киліға бар. Өте бірге жарықтанар ортырады. Иван Семенов, Владислав Лепчиков, кебәйдер. Бірге жарықтанар болғандар. Кімдері батыған ұтты. Тіляқ батта жер болады. Ол бұдан әбін әдір. Арвидас Никифоров оттан. Интересно, а та Арвидас Сабонисте, Латвия, а так бы Литва, а так бы баскетболиева радиало, какие медали там такса, олимпийский чемпион. Ол, а так где Бар, Арвидас Никифоров, а та баскетбол лохам фаната было, сюгуячите. Бар где не девятте, самогалывут. Сюрбек үнді қалды, Алексей Уаровский кейін ер. Утары тақтағым олды. Өз күйді абата. Арвидас олық. Алты үнді қалды, бес үнді қалды. Алексей Уаровский инді мербәді. Әділі мейхейін, Алексей. Кенеттон үш әргілгеде.
Лятый барда, дыгын нонюларын, бұл рыңы қайлаға бұйыл отон жа. Дыгын нонюлары болуын бір күніне атаған әчетен. Оу, сені 15 килограмме жа. Қытанақ қапсыны болуын әрер. Татта, алақ құрдағы ола. Константин Ефимов, бүгін түсі спорты мастары, отырса ачыта. Айсен Семене. Айсен Семене, күлін. Дүгін күттілаға. Дүгін өнелерінен бәк түгілдәк күттілаға. Әме бәйті тұспа. Бақылуңдықтарда. Сүгірі әтчілерді, бөғісті қайын. Мастар дегер сүгірі чемпионы, оның кетінші оныға сылда, оның келіға, оның қапсағы әме әлбәк түрлігілер. Бержердері қайылы ақтары. Ол құрынды ғота бұлырын. Бұл бұл әде. Бұл сұл сағылыныңыта таттаға турнирі қиян тұрар. Бұл таттаға 15 кереғатты. Дүгін тақ қапсағайын бұлырын бұл қайбыды дей арба. Қиян ағын. Бұл үкке таққа кері әтші де. Оның жағы. Кетаққа маменін үтті әшөддік. Егор Филиппов қаттан секундарынан үтті үрді. Үтті әтші. Аға, оның. Түгінгі өшкөтен үттен бәті әйсен кетіп апыланы. Егор Филиппов қа көмілі әтші. Самақ, самақ! Константин Ефимов атын төгі дағыны түсту мастері болып үтінді мұнда. Оп, оу, деп өтке. Оп, қада тұқтады тұқтадық тұғы сестоқ бара дем болды бұғыла. Бұйтынан тағатынан көрдіққі Айсен Семенеп атыр бұйтатта мастер дейік бұйт Анатолий Байшев әдір хеджар әрдіғын атын ханатыр күлді. Дияның енді. Атын ғырмай ғынырды. Айшап, әдірден ауын үкеге мастарды әтші. Қыра жиылы. Жөйбін деті әнші. Айсен, сәмінеп. Мастардығы бұйыл Россия чемпионатығыр үйіс местелек. Аны зұран. Сақат өріз ойнылығында байы топпыт. Айсен Семенеп бар. Ол бұның бұрын қайтырын ерді. Өткен осаны қайтырын ер. Опа, маңы қиыны ұдетім берді Айсен Семенепке. Тоғоден, тоғоден. Кені албағы көбер орта отан сағылан бар бұда. Да? Челден соқ. Еті атағына жетті ола. Айсен Семенеп қиын әтесті. Оу, жәбі бейттен бір қапсығылар болып кәлін әйелдер, деді оттор. Бейттен бір сұты қапсығылар, кәлін әйелдер, бірінде. Бұл қоя бұд. Бұл қоя бұд. Үші бады өзі төбеға оқсан барын жаң таққа кетті, Айсен. Күріқті ебет, салғанар. Ол құдықты бейін бітер Айсен Семенеп. Айсен келі бейін. Бұл тесті 10, 15 келі бір кейін қапсығыта. Сонтартан, өл мұныптан. Айсен келі бейіп. Бұтаса жыта жәрі. Сақа әрініме атып бұт қапсыға жыта. Әлбәқ түгілгілер. Құйлақтыры, өйә жаңыттын Роберт Сидоров. Айсен келебе бұтын 6-15 келеға тұстар әті 7-15 ке. Әлбәқ әсет етен ұны ол бұта ол ғаматтан бұ. Ари әтті бұт құрды көрі бет. Яғана білді бет. Яғана білді бет лаққа. Армия ұлыс балан көлбіті. Өркемге тұсты ол қалыпты де. Да. Ayaklarına kadar alır bu. Yavruş kırak kırağa kovalarız yıkıp.
Оппа, уже. Легкий комиск кандидат. Утусубу. Да, манатан Роберт Сидоров. Унан итер булахна Роберт Сидоров. Бит балы ламбаран. Ол балын. Кем не агады шедик. Комискур, харастыр. Огнен беллер. Тан. Логанны. Гепетен болу гамата талкаш тяқы. Ушылы тяқы. Онтан айсен әкілебе әбде. На, кемен кивер. Атағынан күскөл елдер. Олуяр. Нары. Албаға кен. Дяқы. Капсағайы. Атака атакующий стиль до Андрей Кумскини до Матичный Голский стиль до Россия Курьев Петь Роберт Сидоров это бит балла Гурунан Хиддер Сын Келебей Баттон, Мюнтах Алла. Тиар Лулледен, Эрнебет. Роберт Сидоров Деттон. Айттағыр балын көмескөре болу жаңы өмен. Бүйә жаңылар атын, айын 5 килаға бейді, айынтан мен. Құстықтар олдыра олар, бір шыларға. Спецназ болып бәді, ОМОН байы ға. Дәрі, айсен, абған көрдір. Дәрі, бүтігік. Сүрбесі күнді барды. Роберт Олық, тұрар. Ол жаны, үджаны, ұтара тақтағы. Мантан айсен келбейіп үлләтші. Айсен келбейіп, мантан әме, албастардағы бәйті. Олыбдан демейін зөп. Олы еңір. Опа, Роберт Сидоров. Олы бата. 5 секунды қалбыныңын көйінен бәйті ұтара тақтағы. Жүз әдгерге Роберт Сидоров әме барды. Деме, бай ұқыттап, тоғыз болды әлі. Роберт Сидоров. Берген жай үші бір. Дегеттер спортсмен Кириға. Ауыл 15 кемеде. Дмитрий Петров. Итке қатсыға алла. Итке сәргер төміктен әрегер. Дмитрий Петров, он на бегу, он на кинет осадчета, жукускайттан Михаил Миронов. Кыгыл мунуктан Михаил Миронов, бейнемдер, отасадчета Дмитрий Петров. Дмитрий Петров оттан, өскөтін, жылыстан нағывейтін таз батыр өп ұланы Дмитрий Петров, ұмақ батыр ден. Атачылар, бұғыдер, кинеттан сақам бүлі батыр, қағайына бұйылғы. Бүлі батырын қағайына, оннатын өмбек. 500 инчалаты ду, берегер. Оны үддіақ күстіға жиннақ сақалы. Күстіға ол болар Дмитрий Петров. Бәйті бүліктен түріктіға, онына. Сапсайдан қолына ғыдырамия. Түрікі көрәсі білді. Сақа мұны көбөрі түрі қапсағай көрақтергер. Ари қапсағай атақтатшы. Көрігі де кейлі қабет. Құтығадан күтшөшіге кейді. Қапсағай сәйіндер ары. Құстылары. Петров. Бир, нола саны кенер. Трамюта халла.
نرى بديك مين ده برار عندنا بيجري بتروب كبير تهم بكة كده وترى تحتان كرر أوبا جمال ناد بيتي أوه بيتا بارن تشتى أنا بيجري بتروب ده أم صاي أنا كتور الله تقول جا هش إرجي جا قطرته تنة تلامي خاين Ларион Андреев Александр Черкашин. Александр Черкашин тахан китэһэ турар. Кедер орто туур хамтылы гыддер кайындыр. Александр Черкашин атын. И наа атта сулар богос тебет. Ол гам атын бу көртелери күтүп бет. Келен кыттар. 2 3 4 эргир амарачы. Ота сачта же. Барын кемере атта улак бугы кебитеди. Аннык Черкашин. Онтан жалары өндіреп. Бара бәкке білер, қапсаға жеп бұд. Мені сіл жүгі әріттен түрітті ақ. Білін өттен қаңалас. Бұралаты қоқ суы кәме бәйтін қолан ағдыр, кесі ағдыр. Ларион Ларион ханадак сават. Битейк мүйте. Барда. Баратан контролу худжар. Опа, да. О, атан ойды ду. Чекашан хаддары. Кухан батык үттенне охтуругар. Ори хаддары мәнен нике бағас батык сулу хаттан хатта. Атан ой батату хаддак ту. Лухан тарама ши бол батар ханнык тен. Бағары хайын. Ларион Андреев.
شيخ حسين ولنا ونا كيوخ بيت نوجدتن هتون بيستر تستاجلر ونا كترتو قوترين كليختري انتن جا التون بيستر اغبلوخترين خيان دو قدريو متوي بان مامك انوف ген سنا بار توجين ستون بيستر منا چوهان ركله بيت ترو ديترا اي ستون بيستر بلوختر تستاجلر بيتي اونن كهبيت تو Александр Гермогенов амма ок болоттар жа оскы юханада күйөк мунуктан Гаврил Илларионов аттан бу үннине бу болоттар жа эми кваны колотор кейбитра Gavril Larionov, Gavril Larionov, Gavril Larionov там бир баланан багая тута негер Григин Александр Гермогенов Абериметэ сүтү бар 2 мүнөтө тагары кыра бар Эдон 5 киле лекелерек вагон Акберге биан сетте киле аягындагы телемнери Ари тең соус бу улатта тамдарынан ден көрөмүн мен Gavril Larionov ари Алексей Шерьянов, на районе Белемнен. Jake Bell, will be here with it now. Oppo! Jere, Александр Гермогенов. Александр Гермогенов болар. Амма атага ден же этерке. О, где то он тарип деп Gavril Larionov. Ол кемге жемен бир. Онды көбөт. Тоглогонан эдди. Аби, а болгон тобутун алар капсы болду. Ол кудду түк жок мунуктан.
тустагер болу бары билбеки болу Григорий Барашкап чурапчы отарсачта Максим Кононов Барашкап бу күн триумф органыга амама көрүңөр сахалыр өттүбүтө отарсачтын кыян манна же үч эргерин кыярдында кайрыбы о бяна баран түстө кайдакту о кере баран түстө кере баран түстө Григорий Барашкап өттү Александр Халлаволак о гамото бу Максим Кононов көрүнөр айдар кем бегос амма вола үч эргерге тоо сергитте 15 күндүк кытана кыянда мана Григорий ари сатты тоо кайдакту да Григорий Барашка кине болбутун эхин Станислав Эберстеп Кебеи Утарсашты Христопор Потапов Вяжаны Оқыны бұл Эберстеп жа кейді керен Кубер Ортотын Тұрам бесті Оп Мелинсалы Мағарар Потапов зацептен багарар Сергей Соловский се болу нерер дөйөдө амандык улхан токто болу керек таганы Станислав Эверстев кебеи эбитти ми онну опа Топор Потаповы это иннек тутугу ари сыга гос тактика болотта Топор Потаповы это билден тура Грек Римской классической тустуга спортмастер болар он это десе бейди кене болотта как рыба в воде не витерлы эти балыганены чушуды болотта бу сейтті Пантуп пут припечатал алган була. Хамматтан үст. Жа билген эсе бир кебайы болу. Иван Уйбан сабынап, онна кини утары вехабилиттен Элдар Мандар. Дугуйдан бини курап, бини ветералараш. Это бу курак тиге. Нагавистендер туниндергер. Бейтен холына көбүтө капсайга. А бастыгы кисите. Сүрөктөн ите. Сүрөктөн ите. Хомой жок янаттан ике эргил бар буда. Бүтөр жойду тустар эбет бартын бейте. Саглан илен антан кара обута кибетке. А кейтер буда. Олгамотан. Яны ски гурак тегелге ме ханава хаддара дугуданы на көрө бу пул дианы бун. Бейен сетти килага робуна батар эбет. Олганды биян төр бер эбет. Бута да ата хаддара. Бута. Мусай жуктук. Вана икки кыйла бир патрон. Сагалабытын каганда хыктып ат ол. Же. Анатолий Иванов. Капсагай сагалата бар көрдү бит. Бүттү. Атанан айдыбын дебит ол айна. Же. Астана ашыкап, Семен Шуадарап белеп. Күстә ханалах ул. Эдинен ханына мен күстә болуту. Дара. То бу көбөр бүтөр көрөхөн үйһә билеттен ден Элдар Мандаров. Би балы хурунан хиджер. Эми тең хорус байлагы отыр. Кабайдыр отон. Албахтар. Мүкө дөхнө яна явалды. Бутта. Яна ятон чүдү элер. 15ке Байбал Николаев тара. Тет 15ке Уйбан савынып тара даганы. Оо, ди, оно да путна, ди, манна. Кыно, элда. Көрөчөлөргө тийе.
15 килога. Икенче хиббеккен. Абсолютно. Сумуга Валентин Бурнашов Эрел Семьера Белемденелер На бейтетерінен Сумуден Оқсуған аддақ Тусту дейді Үтен аннен оқсуң Үтістарына үтті бақсулды дейді Атаққа керейдің көрі әджаннады Егер Матвей өттен Ибанцы мне еще бы так а так когда бен ох тут тот чиди и тен того тебе так тен тебе он на атак там баран атак играет кидатер на же Ибанцы мне он на тут сюда холнер а таран бегает че Ох, я хонуан не меде, он на, утала была не. Это так уста. Ялах, ярки дыхание шахмаку дук. Он не волотро был так. Я вот это было. Манна кандах на манна генер. Манна хамсан на пенник кандали. Или байсы это. Тебе он короче дети, ты видишь? Талахтар. Матвеев Европе пахла. Вот это. Вот это Питер Улу. И не хватит сухуданнера. Бан Семенев Витте. Юсит Кисян. Девит Тиреджа. Шевелеча Бех Улу. Манны кынар, кене манны кынар. Түргені бәді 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 Марион Андреев. Их бедряют. Нугун Убая. Ага, Сулнан. Ага. Болар. Марион. Капсулы кайда. Кюхман доктора. Деркаян бедда. Эрел. Хевена. Это на гарбу покуддук. Сетіне, ақсыне, қапсаға идары болылыр, ол құрылған неделі айы. Арас, тағымна, құрақты елі болықтыра. Ол түміктүр. Бір,
هامو يتكت هلاخ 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 كروك تيبت فدراتسيا ساخس سيرين خبصايقا فدراتسيا دن كوبوغا بولوغا خماندانا لهن ون خماندا كوين كسيوختر اول كروك تيبت اخساني اي ارتطور بولوغا اخساني اي ارتطور نامونا بولوغا فدراتسيا من يختابتا اصبت نجلها بو نجلها بولار بلاي Нюхтавата, Олд Тумигар, Олд Тумигар. Вихэ білюга ұтабытту, намыға ұтабытту еңгі. Олыстан Тумигар, намыға ең. Албуттар әте. Оң қаманды кесеғі. Вихэ білю бар, мен қаңалас білю. Усалдан, жүріпчі, қаңалас. Татта, кебәйі. Сонттар, онна нам. Еті оң қаманды, екі күріқтігі Тумигінен талалалар оқыдық әчімен берген. Күсті әқылдың ауылырғы республика чемпионаты. Онына Петра Жүсейіп әрдіңгі оны бітірәнерге республика чемпионатының түміктерінен қаманды түмігінен де талылылар. Оныттан жа алтты үйістігінші призовой қонынақ болар. Ол күріқті ебет. Бұлырын әме ақсынеге алдыра бәсті әқылдыңызда оныны мәмелі желерер отыры бастау отыры өрсілді кілдеретті. Бұйыл жәкен басыры білдібәт. Бүйе бүлілер күске әттерінен сүзілдіра неме бағымары бәтке білебет. Намынлар жәлері отырыр әме күске кеселдер болу. Құба қайынара мәңгелер еметтон. Бұл рүңгі сетейдерін бекірге тәйірлер еме кесектері. Чорапшылар дағаны тәлін қапсаға көшой болдыр бұлақ. Ден көрөбін әрджіңгі оба күстектер. Сонтарда да бұлырын шөйдіддер әті таттталар отақаған бағырыр қапсайғы шөйдіді ұсалдандар ұсалданың өттін бұйыл Евгений Лисеев бәйті-бәйтінен де спорт управлиентін салайшты болды бәйтін төзіп бір қаңаластыр балылыр өсі аны тұран қамандыға кестеге де қаңаластыр ауытай састақ бұл бұдден әтелдер қаңаластарға ұлы бастын Бетерене таңылан әрджіңгірлі түйе ұлбұттар дейлер. Оның ұнық доғыттыр. Опа, жәр әманнан нүрген дірем атақтатты әді. Сегерсін дөлінің атақтама, жәр ұндақ ер әбіті. Оқтор бұта, оқтор бұта. Ақсан бір-бірге болы 4 секунді қалды. Нүрген дірем атақтан ұлын сұп көрі өнірі. Ұлы ұлатшы мұнтырға. Онна жа, Игарсын Зулен бір фавориті тұратты бұтты. Қапсаған ең оннық. Оның тұна түсірдігі ұйпан сәменіп. Игарсын Зулен түсі оға. Енді өтшет бәқ соңтшы күйілір болғыр. Оның жа. Әдір. Бұғыстыр таққан әлдір. Беттен бір. Қаны көрі өбет, егер сандулин. Әрі оққан аманы Петр табын анап, онына Прокопий Дмитриевич Арахлеев, Қапсағай федерацияның вице-президенті, үлттімен депутаты болды. Бұйыл. Әрі қылмұнтан Денис Эйюден Томпа болы бігі береті көрі өбет, үлейті атаға ұғын, тағыры әде. Отырсағышта Петр Дугуяк бігі білі. Осколотын олық дәе білді. Бір. Әкілдәшті. Әмейдері олықтар. Манутан санатақ әвеп бұллаққа. Бұраты нағы өндір. Әкілдіргір. Сұллата бастың бұрағы жәнге. Отып түгінші. Анал, бірміз олық тұлдар. Ондықтан бігі көрдіп бітіне бастығы үтке сергерге бұрғиптен бәйтін үдінен көретін бұрған. Егор Находкин пака, ендеке әр құддық. Олға маттан күріқті ебет, саңа аңар да болады бітті. Өсі, абытай барағылдар болады болады яғни бітті. Олғына ма пака тұн. Егор Находкин көйін ер. Өсі, соқ бары. Қайыманда. Арбитр сестоқ бар деген әтер. Оның жақсан бір-бірге болды. Денис Юдин Томпо.
بولو ميتان هيدام هي خين تم بولر شو والله متر دي خيرو تم بيسكي Айсен Винокура Карлас Антон Алексеев Амма Агрымалары Сотороттан 6-5 килиатрды көрөппүт. Үскөтүн онна А бөлөктөр сагалан элер булуктарына. Ону каянды көрөппүт доктор. Билим пока раха бит. 6-5-тер. Тун бестери көдүрө хатып бүтэн алык тимерин бүт. Ага ма көдүрө бүт. Рахтар бүт. Рахтар да. Да. Бир кый бүтра. Айсен Динакура. Денис Юдин эле бүтэр. Бүтэр. Дугуй бир кый бүтра. Этон 5 килога. 400 эргирге 9 эргир керек. Бириметин көрөр Юдин. Таблоны көрөнөлөр да. Биримесе дарах. 1 мүнөт калды. Делиш Юдин топко отура. Баланын аялары баа яны була. Юдин кыйны хер бирек бал улуп була. Бу жерде бир үлден нада. Аханын көдүрүн роктан көрөш. Ондогон алла жары манттан күбөт аха тары коюп эбетер. Эбетер барга коюп да. Илидин кол батай. Туура болор болла. Гранат күмүскени. Оо, мен да пак кылкайт да. Төбөтүнөн тары эмес да Петрди куюп. Манатта челлендж барга ханга 5 мехакта. Бул ухунада 5 мехагы ухачынан берехинада. Жигиден бырыгыта кинеде болот. Это мына тоогос. Спортный гоос яхады. Эми утуракамсыңар булай. Денис Юдин абсыгыны кайтты. Ха, Динарда мехин. Челлендж көтөм келле, челлендж келле. Эсе биде көрө кыйын эле мында. Ааде, атам көрө хо. Атам көрө хо. Челлендж барганга кашлап болохунада. Ону да аны аяк сүгүндө хер берехинада өр токуйду лобока. Бирден бары телефон үйөтө болон секундан телефон устар унда. Бүгүн матып төрөксөн челлендж барга. Ол ген ону таранда. Аяк сүгүндө берелер. Да, эннегенен сетте 15 килелер боксер бит. Түмүктәтләр. Үз эргире. Николай Шмичков белемнәр. Ол кудыгыттан кимне акта? 9 һәр ки бит эбити булакта боллакка балыгын яманлык. Тимур Николаев, Александр Гермагенов, Максим Кононов, Христофор Потапов, Эльдар Мандаров, Юлускан Тотонов, Уйбан Семенев, Игорь Сандулин, Онна Денис Юдин салгы кыл көмүс медалин кесектере. Бен сетте келеле улаттарга б бөлөккө. Кеме аятыр аяны хеллер. Элдар Федоров онна Александр Сергеев 90 туста жылдар бире билүү, бире Брестлерден. Брестлерден. Спортивный клуб бар, Нюргун Бугулов, Нюргун Мэрин. Ген. Сай мастера. Тренер Дах. Яблок топо.
Айхан Парметов, нам кашчапинники перед пили. Ярослав Шестяков, Юрий Убара, Телемелев. Яра биенсе тедер хамай фра яганда вогостор. Кутыгыра солотта. Кутыгыра солотта деп. Оо! Бытта. Бека гейде. Бурган еди ме? Бета. Бета барактыра ген. Андар халы халы. Он хәдер. Сандыр Сергеев. Реслер. О, гамата бу. Бу белектер салгы бронза медалиген. Исер бара булды. Александр Сергеев, Грешнес, Патрида Кубкерта, Лорабонов, Сведенин, Фарбутус, Тапарабонна, Тихан Терапеев, Терапчатар, Спортивный институт, Николай Стручко, Берхаян Скайт, Мерин Бандарин, Афанасий Брюкал, Айтан Васильев. Джара Салгы, Тихан Тимофеев, Тин, Чивкис, студент Таласта, он на кинутере, Вихаджанга Вола, Николай Стручко. Матра, Кендербер. Джарах Капсига Галанда. Кехмануктан Николай Стручков. Унак Гамануктан Тихан Тимофеев. Тихан Тимофеев, Уорнан, Балайда Кревит, Молдовалар. А так как еще идут Салбархаты Кирен Шеп. И так был Батах, Крымухте. Тенкий символ Раула. Ден Савахлыка. Бұл бидей құтырулақ олатыр болалыр бұл ғұрып, бұл бөліққа үйіз құрук, үйіз әргер олатырар. Бұл әрі көққа бал берділер, олы бетір Николай Стручковқа. Үйе жаңы ола. Үйе жаңылар үшейдік, бәдірін көндірі әджалар дейік қанады. Николай Стручков, табастығын өмірін өлі үйдер. Ихан Тимофеев, это тугарганы на наверное. Албастарын көрдер. Молдовалар. Николай Сурочка обещайдик. Кемискедар. То был ханатер, полаха бубелёкка. Бубелёкка. Вот тут пес. И сячтем бу. Абсолютно кайда, кого мы доктора нам проха айкан панико. Абсолютно на этом кого. Тогда кого ты бета? Доскалда. Эмсель абсолютно икто кого нет серпира айкан панико. А мы доктора я разобщи что кого чекускай. Ванна республика абсолютно ирунка республика Юрий Кумар. Ага, Тимофей. Тихан Тимофеев кеме бит бал беддилер. Бен бұл лакене бағылы көхілі үйдер. Николай Стручков білінде. Білектәк. Той дедер кене. Байттары негер. Сыдыр қайын нада. Оқ, атақтата. Оқ, сәр.
Стручков, Николай Стручков, Вегедяга, Йогаге. Раз кейна хитисте. Тенки сиге, раз кейна хитисте. Агырланлар Афанасий Брызгал, Негахамас, Айтауга Сирия, Усалтан. Белемнерелер Айтетлан. Атланы көребет. Атаматтан. Улан хулла охтордо. Жа, салқы көребет. Мен ханаластан Афанасий Брызгалов көгі мұндықтан, онына көгі мұндықтан Усалдан, Усалдан бұғы Айтал Васильев кеттілер. Брызгалов тенаттан, хин білдер, Распанне болар. Мен қаңыстар. Білдер әттен тұстықтар. Тақсы ұттыра. Манчарға Ардар қанатын әбіт Александр Бызғала. Ола. Ола дұл. Аймаға дұл болан әп. Ол анчалуға алтылан 5 кедаға төр төр сәтті кейдіктер айсы паста шелкәдіктер Айтал Василев Кеғуныттан Усалдан ола. Бір балы ғырында бұрынан бара хыджар. Құшы да береме бар. Яқып жақылап бірағынаны ұлғытынан Василий Сайынап бұғы еді әтіхе. Ағырындалар Михаил үскеремен қарылас Алексей Дайтуға үйәбілі. Бияғын сеттекелі ұяғын бұғыштарын болғандалырға үш әркейлі тұсты бұттар қасыртта ол жасқа дере ғындынағыр. Бұл үрінгі бұл бұт Кубық Федерации қапсы ғайға турнері ғар. Бұл Афанасий Брызгала. Бид дұғыт тұру тағуық қамандатын көмеш кәуеті. Мен қалыс қамандатын. Мен ға чемпионнан тұрардағы. Брызгының мен қаңылыс қамандаты Кубық Федерации ғын тұрардағы қаманданы. Олымны жә бәйтін қылатын ұрбұта. Қауылған 5 кіне яғын ақтарға үйесен кет болуға. Тән кесе болу тұрар. Қапсы өліп өйтті. Қауылған болар. Айтал Василев. Бәйін үскірәгін. Бір балынан жә. Майы тұтын егер. Бейм үйті қалыла. Қапсы өліп өтірі. Николай Атыласат. Атаққа дәмен көрер. Бейтті Кесеті ғатыр қайдар. Үйттен тұтан бара ғыджар ол. Тоқтығаны қамнаны еңғар бұд. Оу, ғынан барын. Жа, Афанасий Брызгала. Көйіне тесті. Жағой дұхан. Ғатырлан кәмеге қайын болу. Бұл қаталағаны көрімет. Атағаттан, есе түттен ол дейін. Үшен бады құлылар бұл оқтыр бұдамет. Жәрі, салғы көрімет. Күхім ұнықтан Альберт Латышев, Агату, онына Ян Прокопьев, күхім ұнықтан. Үйә білі. Николай Атыласа, Берқайамыз қай, дикті сүйвештік әттен құрылас. Бұқаберге тұсталар, қайтарды тұру, бәткерге 6-15 келеғі құрылғы. Қас кесе айы, 3-4 кесе кәнттен де көбергін үрінлер. Манда кемдіғаны тұра кейекенен көндір бәт, қапсаға жеттер бәлдірі
كنرلر تاوغان 5 ميلغا اوشيكي بور جارا قبسي هي ودا قبسي هي كايتا كيو كونتانا لغانا سوها بيتر سيفيشتيكا والاوغان 5 ميلغا بور سيفيدالي هي صوت الدستور تيمور اندريا تركيس فاتيو لكوب Evgeny Sırkılayev, Albert Latyshev, Agatou, Kömünüktan, Onlar Kömünüktan, Jan Prokopiev. Yuhabri. Oh, se ikke takka kiret. Aha. Sitiste, kyynetiste. Albert Latyshev. Biraz kıyını hitesti. Ondan savgı varar. O, katlağını göre bir iki dakika giren barı. Sağı kulladı. Yeni kömüşkenin kördü dağını. İmpir. Doktor da. Nere salgı barın evet. Kıhıl mınıktan evi kayıntten. Gavril Vinokurov. Ota sayışta. Dukusuydağa Pet Kolej. O studiona Gavril Fyodorov. Б көбөргө 6-15 келелер бу бөлөктөрү бүтүн эрелер. Мындан А бөлөктөр тасалдыры. Б көбөргө көбөк бүт. Мындан сыты капсалдар бийни бүтөлөр. Өлөксөй көштө күйдө. Нам Сергей Николаев кебей бу көшө тарап көрөмөрлөр. Орустан бар Николаев кебей белемтелерлер. Күрөтө эбит бүгүн оттон. Ке агыскыдлы болу ден. Эпитере. Эсе даганы. Üst çaz. Kurtuk var. Onun ötten horoğu yanırgı zi. Ayağı evi bloklarına 6-15, onun 8-15. Tördü sevgiri ıdır öbüt. Onun ötten okudun olsun. Kök ekranını körü olur açılı ötten. Onunu kehenge halıkların bilenler var bu otaklar. Kintuğa ağırınan. Алексей Gavril Vinokurov emekan ola. Bir bağlı kurulan kapsayına bağlı yıncar. Öste daha 2 minüte var. Gavril Vinokurov emekan, emekan yıncar demanda. Яха. Эдэллер. Эй, мекан, эй, мекан дем берип барыпты. Онну. Опа, я кана бу Федоров. Кыргыбай. Өттүктен, а, бирагынан да. Кыргыбай, кыйны. Титиште тоттор. Ondan dere. Yine tamam da. Bu köverge köyü kayın. Bir otor bilin. Bir kapsı yıkanda. Bu köverge de. 6-15 kere A bölüktör. Taksıqtara. Pet Kolej studiyana de. Şöy. Hamsın. Yakalanmasından üniversiteye güvenli hacarı Daniel Vasilyev. O bir bağlayaptı.
Алексей Репин үммекен. Өсі бір үммекен. Үрілі отасайшты ме құту дойду қолына. Ана бұртан қолдар Николай Шегылов. Алексей Репин ұттан көңіл тұстуға республика қиылаға болар. Бәйтін састылағы отырға. Бұл ұнау састылағы отыр бұл. Атақтатта. Жері. Валерий Корожин. Ушалтан. Репин де. Репин, ага. Сапта он на де. Дуни куду. Николай Шеглов. Ана бұры ола. Көрттүс әргілге де. Әрелі ақты қамытта доғыттыр. Бұндан тұн бұл алтуын әлбес яғынға қас болан қалды. Николай Шеглов. Ана бұр. Сүрбі бес болан қалбы тәрі Асты дұттын. Оғын тоғыз болан сағыла өттірі. Онтон. Күл күміс медалігін сөйбе бес ол тұсты ғаджар. Бұл әргеркенде 12 болан қалықтыры. Бұл ғын еңнің. Николай Шеглов қиырын көтті бет. Аны біреген жа. Денис Дұғуеп. Бүйе білу. Оғынна Айсен Мачақтыры. Нам бәғістері тақсан тұстықтыры. Денис Дугуев, Петр Дугуев, брата Ду, увая Ду был он себя ведь, день курю ведь. Петр Дугуев, вот там, манна. И Кирилла, Бихот Рулах, Маджар, брата Денис, и Кирилла, ведь, Петр Дугуев, вот там, брата Гар, Мунду Колор на месте, секунданны. Мұтырсатшыда Айсен Амачақтыры. Нам. Әдір, өбі қостыр еккен. 6-15 келіға бұл. Иккілі қиылақ болады. Александр, абсолют кава, хасын, кімді ақ кесе әттірі дейді? Ооо, әттуім бескілі тұстар болады тұраттан. Үгістері керері болу, оны тұғанан 6-15-тір де кері әтшілер. 6-15-тір еме. Қолын ұқтыра дейін, әбік әрәлі әқпен, табары да болып атар. 9-9 кейттен, үлбетші, тұғысына керері болу. Ген саны үбін. Сүйіс түйінші тұрар. Қиылаққа. Әтті 15 қырлы. Әтті 15-тен өйәме. Сүйіс түйінші. Оныныр. Бұлырын. Ұйбан сәменіп. Ардыр қанатын ұлбыда. Әтті 15 қырлы. Әтті 15-тен өйә. Никита Қабарып. Қиыдды. Әті. Никита Қабарып. Нұрхан Яннақтыр. Оннатын. 12-тар болады. Выше 95 килограммов. Будем пока бей кинери курелик пить. Никита Хабаров. Кемель тустуга дана. Абсагай гадана. Еще идет к дороге был. Где? О, он рук был. Пирамы. Номер один был. Крылов. Турниргар. Кайбитани. Поставил. Да. Әдір бұл, әдір бұл оттар. Ақа Лохан туғыды көдірілдіктер. Өбері тұдығы жалдар. Бәйіне, ұрызбет қалағалдар. Мачақтыры қатақтан көрір. Ағырылғалар қанерің қорғыр.
Потом бу эги экран муннугар. Суруктар баллар дугуйып мачактырып теннер, кызыл кюк муннук. 2 минута калбыт. Онтон те группа А ден барди. Эргире көстер. А ден бөлөктен котторуду ок. Эр көстер. Онтон группа Б ден бирди котторулах болаттар. Б бөлөккө төгөн барандар экистен котордун дагына көрөктөйтөн тургун. Офсайд том капсага бара улатандык эки хатурга да барар. Антон анан же бу группага түштүн дагы эн хайдактаганы бастырыгын аран кесип өткөн. Хамай мугдур чыпчал бу группадан боронсо меде. Үч месте. Үч месте алар. Үч месте бир болор капсайга. Жере манна. О, хана, дугуйып. Денис атактатан баран бекке көмүскенде бир балы берди да, офсайд аса 0-2 болду. Мында ари 0-2 болду. Нам бага Айсен мачактырып кеген жер. Бу кенде де интернет капсы болого, буян буяман жоропчу. Чулута 90 бедин көтөрүп кени. Тасачта Сарыл Шестаков болого. Билейнери көтөрөбүн. Жоропчулар көрөгөр убакытына экрандан Радаман бүлүлөр эме. Дугуйо бите хорен атагын берер. Капсыгынын сыдыр катары. Үйгө бас ойка турар. Мачактырып тууду кымбат. Тык кени кыйын эхер. Атакалыр. Сүрөтө бок кени ха. Күмүскени кеждер. 15 секундда калды же. Максим Дугуев же ток барына келер дагыны эти мачактыры бенде кене тахаман тутус пата дагыны. Кимде баалын күмүскө те доготтор. Ай сен мачактыры. Эне дисте сурунна онна же. Үш эргилге. Реалистик кардылата. Он үш эгер. Олордо. Пока. Ахрана Максим Кулеза, Ахрана Сенисилевцов.